ngasi October gi tang 19 yobada Russia amadi Ukraine gi war gi sambat pawari asumnani laibak ani asigi ingthadraba lan gi mong asida worldwide ta handakti akan reaction oirakli amasung war gi climax mong amani handak amuk laibak kaya war asida chongthadrabasu amana amagi mateng pangsinabana maram oiraga ongkhatnaba yamna yorakle ahan badangasi oikiba war gi saktamda mitiang ama Russia gi war strategy on kre nahan Crimea da bridge tugai kiba adudagi leptana inter Ukraine gi mafam kaya maromda maruaina Kyiv capital da air strike loinana drone attack tawduna hanna amuk yamna sokhan kre Kyiv tanatana Zetomir ko mafam da su nai kre Russia na news kharadadi hengat na hai Ukraine mongpham olagani kaina ngarang dik kemi kaje ko ba drone asina Ukraine gi army tikana amadi power supply tawba mafam singda yamna kanna target tawki US na hai Russia na chathariba war crimes sing asigi hisab piba mathau tagani US na makata na yamna kan claim torakli basina kemikaje ko ba drone ase Iran made ni Iran dagi Russia na puraklaga Ukraine di use story bani Britain France amadi US na hairi Iran na drone supply tawba asina United Nations gi Security Council gi law pu violate tawbani masina 2015 da Iran ga powerful country tarukka nuclear deal hada haina kiba wabu yadabani amarom de Iran na yadri wafam se makoi na kan na hairi Russia da drone aikoi supply tawdi side amada Iran gi drone Russia da supply tawbagi kan na khanna nei rakpasida Israel na amok makhau pong na hairakre makoi su Ukraine da weapon supply piragani masigi wa se phanggibaga Putin gi Security Council gi chairman Medvedev na haiki Israel na asumna torok pa haibase sathi na chawpa asui boigani wafam se Russia gi TASS news agency na phongturakpani masiga iroina na European Union na Ukraine gi army lishing tara manga bu train tawbagi damak achobu khongjang changlani haikre mathangi thadagi ni wafam se loina na 500 million euros amasu Ukraine gi public ki damak pigani haidokre amoromda America na haiki makoi gi advance oiraba technology gi khutla kuchu khulai sing himar na chingbase amuka Ukraine de pisin ba sengam laroi maram di piman bana makoi da su shortage oirakle asini America na Ukraine da lot na piki ba khulai yam khre hairi haujikti short pu oirakle sini masagi country ngak na bakhara di thamba tai masi hauna sani amrom da United States of America yaanamak tension ni OPEC country singa marwai na Saudi Arab ka OPEC country singa handak Russia romda nga sin kibagi mong ukiba sida US na Arab ka relation review tawgani hairaba tungda athing bakaya thamkhre bu hairi maudagi Saudi government na mai ka kituna makoi gi prince amana video record torga thado rakre aikoi the challenge tawgano aikoi di sibagi plus jihad ki dabak ready ni video matek asida opomasi hai this country and this kingdom all of us we are projects of jihad and martyrdom. Ngarang Russia ki fighter plane ama exercise tawba matamda practice tawba matamda residential area amada tasinduna kai kre masi makoi gi area dani mi trahom doi sikhi bagi pauni amasung asok apan su thoki hairi wafam do mafam do main pumsak saki amorom da France da su public haurak tuna government gi against the yam akan protest cha thakre police na kham thing baware masi kari kino haiba da France di Ukraine support ni masi da gi Russia da gi lakpa gas petrol ama thing bana makoi su yawi masidagi public awaba nangduna protest audi horakpani ngasagi kamikaze ko ba Russia gi drone ase actual ming Shahid 136 kawi hairi masi yamna nemna paiba maramna radar na phaba ngamdi hai tapna paiba khonjel thoki meter mari bakhai sangba drone ni mabu shoot tobu sulai adubu angak padi koilei leiduna paiba ngammi aduga magi target ado yodri phawba satlaga pokhai khibagi wani masi gi drone type asina handak Ukraine force punai re hairi side amada Elon Musk ki wari su lan asida yamna kan nei narakli Elon Musk ahan badadi Ukraine gi supporter oreki masigi tungda Crimea gi matangda wa ngangna dabata Russia da pikro haiki santi pamlabadi masidagi magi mathakta charcha oiki handak amuk Elon Musk na haikre Russia da leiriba nuclear singa sina pungkhai amagi manungda west losin khibaya gani aduga khanthaba ama changbra khali sini mayam na ngang narakli Elon Musk Putin lomda lumna wa khan thambu yasini Elon Musk west countries te yamna nainare magi wafam sina Elon Musk ta sengna west ki wa khallon ka manraktra badi mangon da su ayat papirak pasoida bani so far Russia Ukraine gi warasi gi maramna aikoina uri Russia ga Middle East countries singa manungda ama
oibagi mong amarom the Europe ki countries sing matang Syria Iran Saudi Arab plus OPEC countries sing ga thina bagi phibam loina na tumin na lairam pa Israel Russia ki target ta sanglak bagi mong side amada world ki richest mai Elon Musk na nuclear war oibagi ingit pisilekpa war asigi mateng na inter prithvi da phajana muna halle amarom da lan loibadi thamkisi Russia na hanbalaitana taksilli takhairi Ukraine bu. So thanks for watching.